Tahu nih satu rombongan lewat sini bang, kudu permisi. Hujan belum ngeledek dulu ya. Ame rombongan dia jauh-jauh dari Srengseng, kalau kedatangannya kurang enakin di atas saudara-saudara semuanya. Sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpame keramat, kalau kita ngomong jangan pernah nyakitin hati. Nih, Bang Makbul, ame rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang. Kalau Bang Makbul makan buah kenari, jangan ditelan bang biji-bijinya. Kalau Bang Makbul sama orang tuanya, sama rombongannya dari Srengseng udah niat datang kemari, nih jawara-jawara Haji Bentol pengen tahu apaan hajatnya. Hah? Abang kaget tahu emang Bang Makbul kemarin mau ngapain? Biasanya kalau rame-rame begini mau suntik vaksin biasanya nih. Bukan? Bang Makbul udah ngomong belum? Hah? Udah divaksin belum? Tiga kali. Bohongan semua kali tiga-tiga aja. Iya. Barusan Bang Makbul bisikin saya. Apaan? Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Neng Fitri yang ada di dalam, nih kagak bakalan Bang Makbul ame rombongan datang kemari. Waduh, jadi urusan Lupa Fitri Bang Makbul datang kemari. Urusan durian montong bang. Emangnya di Srengseng udah habis anak perawan? Bukannya begitu bang, kemarin 10 perempuan datang ke rumahnya bang. 10 orang datang ke rumahnya Bang Makbul. Iya. Mau ame dia? Bikin KTP. Ya. Nanya mulu lagi. Bang, bilangin Bang Makbul nggak salah, dia beli lemari. Tapi sayang bang, kakinya cuma 3. Nggak salah Bang Makbul sama orang tuanya datang kemari, tapi sayang nih Po Fitri udah ada yang punya. Po Fitri udah ada yang punya. Nih baru tadi pagi dipancerin Bang Makbul. Nih ketujuk. Nih marbot musola. Cewek lu mau diambil. Apa kita balik aja? Iya. Kawin sama janda Srengseng. Nah. Udah habis. Ya, oh, siapa yang ngawin itu ya? Katanya Bang Makbul, ceruk cuk kuburan Cina, kuburan Islam, ayo ngajiin. Biar katanya Empo Fitri udah ada yang punya. Nih, Bang Makbul kagak ngerti, dia mesti jadiin. Waduh, jadi abang mau jadiin juga bang? Maju terus pantang mundur. Baik, kalau begitu bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali, kudu masaknya. Nih palang pintu nggak bakalan ngizinin Bang Makbul masuk sebelum penuhin dulu syaratnya. Jadi kalau mau masuk sini ada syaratnya bang? Kalau mau dapat anak perawan sini ada syaratnya, nggak gampang, mesti rendak suruh aja. Kudu ngerubuhin palang pintu. Nah iya. Jangan katanya palang pintu, palang kereta tadi pagi dia gigitin. Waduh. Kalau emang syaratnya begitu, sampai di mana bakal saya turutin? Abang mau tahu syaratnya? Saya pengen tahu bang. Bang, lain dulu, lain sekarang cari orang bang, cari bantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih, hadepin jagoan aja bang, satu persatu. Jagoan abang. Jagoan masih tukang daun, gua bang mari. Kasih unjuk. Bang, bulan roh jangan dihitung. Pacar rawinya kudu pelan-pelan. Ayam malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Tinggi di bang. Oh. Mukanya kayak tukang delman purubet ya. Mana? Barangan. Ini jago, bukan sembarang jago. Tidurnya aja di punan bang. Tidurnya di punan? Iya. Sakti bang. Bukannya sakti udah kagak punya rumah emang. Ya. Warisannya habis dijualin. Waduh. Oh. Kenapa tuh? Kenapa? Namanya jurus lembet. Oh jurus lembet. Ya ya Allah. Lu kalau bisa yang lama dikit silatnya. Jadi syaratnya kudu bisa berkelahi bang. Mesti bisa berkelahi. Ikan bawal ada di kali. Kalau abang jual terpaksa saya beli. Musuh jangan pernah kita cari. Tapi kalau udah datang depan mata, patangan buat kita lari. Bintang seawan-awan, ayah itu 1001. Berapa banyak abang diimpres punya jagoan? Nih, jagoan Bang Makbul yang bakal ngadepin satu persatu. Nah, tuh. Bang, ya. Kalau abang mau tahu dalamnya rawe, abang kudu tahu kali semanan. Iya. Abang mau tahu mana jaware? Nih, saya buka sedikit permainan. Waduh. Terusin Bang Makbul. Iya. Jangan lupa tambahin. Ya. Waduh, ngapa jadi kayak biduan? Jadi kayak biduan ya. Dia jago nih bang. Jago bang, nih jago paling pinter di sekolahan. Iya. Pernah dikasih soal 10 yang salah cuma 2. Oh, yang 8 bener. Yang 8 dia kagak isi bang. Oh. Itu apaan? Oh. Jadi banyak. Agak, enggak, lu jagoan ngapain matre begitu? Ini namanya jurus lembet. Kalau mau tahu belajar pagi-pagi keroblong. Waduh, gue pikir yang matre di bongkaran doang, dia matre juga. Mana jawarannya? Mana nih? Ayo, hadepin. Mana lagi jagoan? Ya, nah, nih, tuh. Buset. Cuk, mata lu biasa aja dong, Cuk. Cuk, sabar, Cuk. Sabar. Oh. Sabar, Cuk, sabar. Agak. Cuk, sabar, Cuk. Iya. Botol saus melawan aye. Waduh, karma. Kalau bisa apa berantemnya 2 hari ya. Nah, nang Bang Makbul lagi rogoh-rogoh kantong, Bang. Mau nyawer. Gatel gituannya, Bang. Wih, Oh, cup cup sabar cup. Oh. Tuh tuh. Weh, cup. Buset. Enggak Cup, begitu, cup. Ya. Istighfar lu, cup. Oh. Jadi kayak kesurupan. Wih, Waduh. jadi cup bijinya cup. Wih, Wah, iya lah. Bang Makbul, waduh. Alah. Bang Makbul yang kawin ya pada berantem. Nah, tuh. Dibayar. Bang. Oh. Tuh ngapain begitu? Cup, cup, ini yang liatin. Bu. Emang mata lu kotok. Lu Belum doang matanya kotok. Oh. No, no, cup, no, cup, no, cup. No, no, no. No, pun mangga, no. Nah. Ya, cup, cup, sabar, cup, sabar. Wih. Jangan kalah cup. Bacok cup. Ya, Wih. ya Allah. Udah. Ya, aduh. Ya, dia mau lawan, dia mau lawan lagi, dia mau lawan lagi, Bang. Waduh. Oh, dia kalah. Dia mau lawan lagi. Ya, cium tangan sama yang kecil. Lu kalah, cup. Lu gara-gara ngeliat duit lu kalah. Nih yang kagak demen duit nih. Lawan, lawan, lawan. Bang, asal abang tahu nih jagoan dari Srengseng bukan ngomong sombong. Kemarin 10 orang ngerebutin gue, 10-10-nya ke rumah sakit. Waduh, abang jago. Hah? Abang jago. Potong gue. Bang, ayo bukannya sombong apalagi kita kabur. Iya. Kemarin batu, pegang lumer. Oh, sakti. Malah batu es. Gue juga bisa. Bang, ambil minyak pasang pelite, petik kelapa di pelabuhan. Cakep. Ini hari nggak usah panjang kate, panjang cerita. Kita buktiin siapa yang jatuh duluan. Lawan. Wih. Nih yang dibilang orang Betawi kurang kerjaan, Bang. Apa? Bang Makbul yang mau kawin, yang pada berantem. Aduh. Jadi bayar, Bang. Oh, dibayar, Bang? Iya. Ya Allah, DP-nya belum masuk nih, Bang. Oh. Ya. Nih Betawi dalam prosesi acara adat perkawinan Betawi bukan berarti orang demen berkelahi, Bang. Oh, bukan berarti Betawi demen berantem. Iya. Lebih kepada simbol keberanian. Nah. Bahwa dia siap berumah tangga, aktualisasinya melalui palang pintu. Nah, kalau ada orang Betawi demen berkelahi, Lalu dibayar, Ya. tukeran. Iya. Ya. Nih, kalau jagoan Bang Makbul kalah pulang lagi nih, Bang. Pulang lagi. Iya. Ya. Oh, ya kan? Kalah ya. Bang Makbul. Ya. Baca-baca dah, baca-baca ku hujung sangke dah, iya. Gua kalah juga wajar. Kenapa? Gua makan. Oh, Gigi lu ada cabenya tadi dua Nah. piring. Barangan aja lu. Ada cabenya? Nah. Oh. Nih lawan, lawan. Makan doang lu banyak lu. Ya, bukannya takut. Ini kakak berani. Mana dia jagoannya keluarin? Apa lu takut? Bang, ada lilin dibungkus bahan. Iya. Bahannya ketumpahan tinta. Iya. Kenalin nih, nama saya Farhan, kembarannya Aldebaran Ikatan Cinta. Aduh. Dia Aldebaran. Kalau dia Aldebaran nih Bapak Surya. Ya. Bang, tolong jualin sekarung padi. Iya. Buat beli ketumbar ame tomat. Cakep. Kenalin nama saya si Dadi, kembaran Raffi Ahmad. Raffi Ahmad artis. Tukang sayur. Bang, izinin Bang Makbul masuk. Kagak bisa. Kenapa ya? Macan tutul mati ditusuk. Iya. Dimandiin atu-atu. Kalau abang bener pengen masuk, langkain dulu sampai palang pintu. Waduh, jadi abang minta dilangkain? Iya. Abang tiduran saya langkain. Enggak juga. Nggak cocok. Asal abang tahu bang, nih si Dadi, hujan kehujanan, panas kepanasan. Abang nyari ilmu. Ngojek. Waduh, ngojek lu bilang-bilang. Baiklah kalau begitu, saya pesan buat semua orang yang ada di sini. Iya. Silaturahmi bukan cuma hari Lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Nyari kita berkelahi menang kalah bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi Kagak jadi berantem kalau gitu ya. Ini yang lalu. Jangan kan lu Bang Makbul lagi bohongin. Ya, Yang bayar siapa? Ya, udah lunas. Pengantin dibohongin. Potong bayarnya 30%. Duitnya udah kepake buat beli bensin. Ya Allah. Gas. Masa makin begini. Berantem sih berisik banget. Oh. Tuh, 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 tuh. Nah. Awas. Jangan, jangan diambil belaga-belaga jual mahalan. Iya. Ya kalau ada yang Ya Allah. Wes, bisa. An, salah, ini. Nah, Sabar, An, sabar. Iya. Cup, sabar, Cup, sabar, sabar, sabar. Aduh. Maaf, Cup, maafin ya, Cup, ya. Ya Allah. Salah, mata lu kotok, bukan yang hilang. Gas. Biji masih ada biji. Biji apaan? Biji mata kaki, Bang. Iya. Ya bukan biji yang lain. Oh. Tuh, nih Bang, gak gampang buat orang hidup berumah tangga. Betul, Bang. Satunya. Iya. Tuh, yes. Oh, waduh tuh. Lika-likunya pasti banyak. Kalau bisa mainin goloknya puter sampai seminggu seminggu. Ah. Nah. Minggu nih aja udah kelamaan. Minggu. Ya Allah, sabar. Ntar. Ntar kalau ada yang biru baru kepungut. Sekarang belaga-belaga dulu. Iya, belaga-belaga tenang. Iya. Jawara biduan yang tadi sawer. Ya. RT lagi nukarin, lagi nukarin. Nah, Ah. Gas! Gas! Nyari rebutan warisan. Warisan apaan? Rumah lu aja ngontrak. Ya Allah, lemes banget mulut. Di warisannya udah habis tadi. Apa? Bang aku lagi gar-gar kantong. Oh, mau nyawer? Gatel juga. Ya Allah, jadi pada gatel. Ada yang pesan terakhir? Oke. Pesan terakhir, Bang. Apaan pesannya, Bang? Kalau sampai ayah mati, Iya. sediain perawan yang cakep. Ya, mau mati. Pesan lagi, Bang. Katanya tanah yang di sebelah Purbet jangan dijual, Bang. Ini dia. Tanah orang, Bang. Ya. Ini diomelin kalau dijual. Nah. Waduh. Ya, udah, hei, udah Bang, udah. Kesianan. Kenapa, Bang? Anak yatim dia. Anak. Ya. Bapak lu masih ada. Besok pagi matiin ya. Maksudnya penyakitnya dimatiin. Aduh. Gimana, Bang? Iya. Jago-jago Bang udah pada kalah. Apa Bang Makmul sama Rombongan udah boleh masuk? Ntar dulu Bang, buat delima dikerok-kerokin. Ada delman Bang, kaki berode. Kalau tadi syarat pertama, I minta syarat yang keduanya Bang. Banyak banget syaratnya, Bang. Apa sebutin syaratnya, Bang? Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Nih bertahun-tahun anak sini suka mengaji, lagu si abang yang pengen dengerin. Oh, jadi abang mau tes ngajinya? Yang mesti bisa ngaji tuh. Bang, Makbul, iya. saya bukan ngomongnya sombong apalagi takabur. Kenapa? Di Srengseng gudangnya Kori, gudangnya Kiai. Hebat. Nih yang namanya Bang Makbul. Iya. Pernah seminggu kali keluar-keluar dari masjid. Dia ngaji. Apaan? Dia ngaji. Terkunci, Bang. Iya. Doanya kepanjangan, Iya. merebut kunciin. Gitu, Bang. Tumbuh ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun yang namanya manusia, kalau kita ngaku jadi orang Islam kudu bisa ngaji. Nih lagu sekenya, ayo bawain, tolong abang dengerin. Ya ma. Tuh Bang, temennya Bang Makbul yang baru seminggu masuk Islam, suaranya udah begitu. Kalau mau panjang-panjang datang subuh-subuh Bang. Baru masuk Islam seminggu. Baru masuk Islam seminggu tuh. Iya. Kalau mau panjang-panjang datang subuh-subuh ke Srengseng. Diajarin ngaji. Ngaduk dodol. Ngaji Bang. Bagaimana? Syarat pertama, jago-jago abang udah pada kalah. Syarat kedua ngaji, abang udah dengar sendiri tadi suaranya. Apa Bang Makbul sama rombongan udah boleh masuk? Waduh Bang, saya cuman kepengen bilang manggah, bukan sembarang manggah. Buahku ini Bang, ai alap-alapin. Ini keluarga besar sini bangga, bukan sekedar bangga. Mantu yang kayak Bang Makbul yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang sama rombongan. Ahlan bik, assalamualaikum. Waalaikumsalam.